Бүгүн мас тардыһыыга аан дойду чемпионатын кыттыылаахтара бары Дьокуускайга көтөн кэллилэр. Күн харсын сарсыарда уон чаастан «Триумф» спортивнай бэлэми ааһар кииҥҥэ историяҕа киирэр аан маҥнайгытын ыытыллар чемпионат барыллаан киирсиилэрэ саҕаланыахтара. Күрэхтэһиини үөрүүлээх аһыы киэһэ биэс аҥаар чаастан былааннанан турар. Ол кэннэ тута финаллар ыытыллыахтара. Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Бүгүҥҥү күнтэн ыла мас тардыһыыга чемпионат саҕаламмытынан ааҕыллар. Аэропортка күрэхтэһии бүтэһик кыттыылаахтарын көрсөллөр. Бүгүн Норвегия, Германия, Голландия, Новай Зеландия, Индия, онтон да атын дойду спортсменнара кэлэллэр. Ыалдьыттары кытта 80 волонтер үлэлиэҕэ. Бастакы тэрээһиним чемпионат мира по боксу этэ. Онно миэхэ Швейцарияттан кэлбиттэрэ делегация, онно мен переводчигын үлэлээбитим. Онтон билигин була мин Норвегия командатын кытта отырабын бу. Эмиэ алта киһилээхпин, алта спортсмен. Эмиэ тылбасчыт быһыытынан үлэлиибин. Эмиэ мин санаабар бу үчүгэй практика яһыныыбын тылбар. Английский тылы үчүгдүк билэбин, аха мин булаана аспыт семестрга университет Хельсинки үөрэнэ Ол иһин барытын уонна өссө финскэй тылы билэбин. Бэйэбит баҕа санаабытыттан сылдьар буоллахпытый. Кимиэхэ эрэ көмөлөһүөххэ диэн сылдьабыт, потом өссө у нас практика языка буолар. Бэйэбит тылбытын эрчиллэбит. Үчүгэй өссө сылтан сыл тупсан иһэрдиэхпин сөп. Сарсыарда Дьокуускайга бары кыттааччылар көтөн кэллилэр. Спортсменнары саха дьонун сиэринэн арылаах алаадьынан, уохтаах кымыһынан айах туттулар. Петр бу күннэргэ арыаллыыр бииргэ үлэлэһэр дьонун көрүстэ, ыалдьыттарыгар бүгүҥҥү программаны билиһиннэрэр. It was very good. Уһун айан, ол гынан баран бэркэ көтөн кэллибит. Норвегияттан түөрт киһи помостка тахсыа. Аан бастаан мас тардыһыыны былырыын Америкаҕа көрбүппүт. Онон биир сыл дьарыктанан кэллибит. Билиэт Модун уонна Триумф кассаларыгар атыыланар. Сарсыҥҥы күҥҥэ үчүгэй эрээккэ билиэттэр бүттүлэр. Саха төрүт оонньуутун сэҥээрэн көрөр Семен Лаврентьев сиэнин кытта чемпионат кэтээн көрөр баҕалаах. Ата өйүҥҥүгэ эбиэс иннинээҕи Биэс мөөхтөөх баар дуо? Хайа хастаах билиэккэ тигистин? Биэс мөөхтөөххө, үс мөөхтөөххө Бар, бар пока. Пресс-конференцияҕа спорт министрэ Михаил Гуляев 185 спортсмен, 55 тренер, 33 судьуйа, 5 конгресс кыттыылааҕа кэлэр диэн иһитиннэрдэ. Аан дойду чемпионатын ыытар туһунан боппуруос былырыын Эмиратка Кубок кэмигэр быһаарыллыбыта. Онон бэлэмнэнии үлэтигэр биир сыл барда. Биһиги мас тардыһыыбытыгар майгынныыр спорт көрүҥэ үгүс дойдуга баар эбит. Онон тута аан дойду үрдүнэн киэҥ биһирэбили ылбыт. Сарсын мас тардыһыытын аан дойдутааҕы федерациятын исполкома ыытыллыа уонна үһүс конгресс үлэтин саҕалыаҕа. Нюргана Егорова, Дмитрий Сергучев, Андрей Секретов, Саха телевидениета, Дьокуускай.